Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan, Un bia mas, bon bini i permití nos drenta bo hogar ku nos programa di MFK Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Ami ta Rudney Garmes, ami lo ta den e programa awe nochi pa duna bosnan informashon i tene bosnan al tanto di tur loke ta pasando den e mundu di polítika i tambe ku nos partido MFK. Danki un bia mas pa permití mi ta den bosnan kas via di Radio Mas, e radio number uno. Un recordatorio tambe riba nos lotnan, shonan sinku florin dos auto. Awe nos ta na sede te nuebe or djanochi. Durante dje programa aki pasa cumpra bo lotnan. Kies bo number pa bo ta den e wega pa bo por gana un dje dos haimanan nobo nobo dia 27 di augustus proximo. Yega, yega liye, nos ta aki nanan pa bende lot, nos ta ite nuebor, nos ta warda bo, yega pasa kis bo numbernan faborito pa asina bo tambe por ta den wega i bo tambe lo por bira e felis ganadó di un dje haimanan ku nos ta rifando. Manera bin kaba ta e kustumber di MFK ku ta duna bo e oportunidat pa ku sinku florin so, nada mas ku sinku florin bo ta haña dos chèns pa gana un outo. Nunka mina mas bo no ta hasié hañ'ele, pero MFK sí ta brinda bo e oportunidat ei. Shonnan. Nos ta un bia mas awe nochi den un mihó Kòrsou ta posibel, pasobra meskos ku nos ta kere ku un mihó Kòrsou ta posibel, mi sa ku bo tambe oyente ta kere ku un mihó Kòrsou ta posibel. I huntu nos por yega na esei. Huntu nos por yega na e un e mihó Kòrsou ku nos tur ta deseá di dje, nos tur ta anhelá n'e i no loke nos ta pasando den dje aktualmente. Awor aki nos parlamentarionan di MFK debatiendo inmensamente den reunion públiko ku a wòrdu reanudá, un reunion públiko bieu, un reunion públiko ku a kuminsá for di den yüni kaminda Minister Navarro a skòrs i awor el a renudá i a bini ku su kontestanan riba henter e polémika di kámaranan di seguridat pa nos pais Kòrsou. Algu insólito con un proyecto grandi dje magnitud ei ta simplemente ta dicidi cu ta bay cu un compania na China pa asina cumpra camaranan di seguridad pa bin firma y pa pa duna nos pueblo supuestamente un tiki mas trankilidad di e ola di crimen cu ta azotando nos pais awor aki. Manera nos por reza tur dia den korant, nos por tende tur dia na radio kiko ta pasando den den e parti di kriminalidatnan. Tristu kon dia den dia afó hende ta wòrdu matá, atrako ta wòrdu tirá, ladronisianan, kompanianan grandi ta sufriendo, kompanianan chikitu ta sufriendo, tur tur hende, nos siudadanonan den nan kas mes nan no ta sigur ainda. I awor aki nos tin ku laga tur kos den man di un kompania chines ku ta bin instalá un par di kamera ku de fakto no ta un kompania spesialisá den e tipo di trabounan aki, ta simplemente un kompania ku ta spesialisá den software en computing en clouding. Ke mendishonnan esei nos ta enfrentando awor aki, esei nos parlamentarionan debatiendo fuertemente Den e reunion públiko ku tin ku tin aktualmente mi mes a kaba di sali i atendé for di mèrdia ku e reunion a kuminsá dos or tabatin nan i E ta insólito e kosnan ku bo ta tende ku Minister Navarro ta trese dilanti pa defendé, pa simplemente defendé ku e ta gasta seis mion, mas ku seis mion pa kumpra e kameranan aki i sin bai un openbare aanbesteding. Sí, shornan, asina ei mes. E ta kue sèn, e ta disidí ku e ta kue, e ta kue seis mion i e ta gasta, e ta bai China den un biahe i einanan e ta disidí ku ta e kompania Inspur aki tin ku haña e trabou di instalá e kameranan aki pa pa seguridat di nos pais. E ta e ta insólito i no ta e so a hasi el. Nos tin ku komprendé, pa boso por komprendé un tiki mas miñon dikon mi ta bisa no ta e so a hasi el, pa e por desviá for di e lei di di kontabilidat, e tin ku trese e verzoek aki, e tin ku tres'é den ministerraad. I Minister Navarro a menshoná un kos hopi pekuliar Durante reunion, el a menshoná e parti di konta kabes. Esei ta nifiká ku el a tresele den Raad van Minister i einan el a konta kabes ken ta pro pa e por pasa su debakel i su proyekto di seis miyon. El a konta kabes pa malgastá bo sèn, el a konta kabes pa hasi loke e ke ku sèn di pueblo. Ta p'esei mi ta bisando ku no ta e so ta den e afan aki, no ta den so ta den e aventura aki, no ta den so e so ta den e gastamentu di sèn aki, pasobra mester haña aprobashon di su sekuasesnan sintá den Raad van Minister, nan mester a konta kabes pa aprobá ku Minister Navarro ta haña libremente seis i piko mion. pa bai kumpra e kameranan aki na China. Ku de fakto loke el a bisando kameranan ta na kaminda i te ultimo el a bisa ku na ougùstùs kameranan ta yega Kòrsou i ku e ta premirá ku pa yanüari 2016 tur kos ta instalá i funshonando. Awor loke ta hopi Straño ku den un presentashon ke ta trese den e reunion públiko aki, diripiente ta sali ku diferente kos, diferente puyitu ta bula sali fecha makutu. Unu, ta bini kámaranan tambe ku polis ta bai bisti. De fakto nos no ta kontra djesei pasobra ta pa protekshon dje polisnan mes, pero esei no tabata tin plania, papiá antes. I awor aki e kos di mas grandi. Kos di mas grandi ta bini ku no solamente ta un faseta di instalá kámara. E ta partí den kuater faseta di instalashon di kámara i software riba e pais aki. Ke mendi no ta bai keda na seis miyon so, seis miyon, shete miyon, ku e ta bai gasta awor aki na kámara ku ta na kaminda supuestamente ku ta e luna aki nan mester yega, pero tin tres faseta mas den henter e odisea aki di kámara ku nos ta kalkulando i ku e mes a bisa awor ei ku no ta importá si e sali diesinku òf binti miyon pero mester bin ku e kámara. Ke meni de facto ta ku Minister Raad lo a dunele carte blanche. Cartanan ku e por gasta di e pueblo aki kuantu sèn ke ke pa por instalá camera. Pasobra nos tin tres faceta mas despues di e promé aki, so ta ku ta yega te na fase kuater di instalashonnan di camera i software. Ku por ku ta yega na un kalkulashon di diesinku pa 20 miyon florin, shonnan. Komprondé bon, diesinku pa 20 miyon florin di sèn di pueblo gastá sin un destaho públiko, ni sikiera pidi tres diferente kompania un oferta, pa simplemente yega na un kompania chines i bo a disidí ku ta e ta haña instalashon dje kámaranan aki. Promé e kompania tabata bai duna bo por nada, pasobra bo mester bira supuestamente un showcase pa. pa Caribe. Despues bo a bisa bo ta bai paga algu i a resultá ku bo ta bai paga seis miyon. Awor a resultá ku tin kuater fase total ku nos ta komulá i yega alrededor di 20 miyon florin. E minister a kabi bisa ku p'e no ta importante, basta e kamaranan bini. Skucha mi bon, nos tambe nos ta e promé partido ku a kampañá na elekshon di 2012 pa Kamara di Seguridat. Pero nos no ta hasi kos deskabeyadamente bin ku kamara pa loko. Esei ta sigur ku loke nos no a hasi esei no tabata nos intenshon pa hasiele. Lo nos hasiele transparente i korekto. No manera el a bai awor aki. Nos ta eens. Nos ta eens ku mester bin kamara. No solamente kamara, mester bini mas kos pa garantisá seguridat di e pueblo aki. Pasobra seguridat di e pueblo aki ta primordial. Pero, tambe mester gasta e sèn dje pueblo aki responsablemente. Asina bo ta hasiele korekto. No gasta e sèn pa loko i despues ban wak si e kameranan ta tra. Minister Navarro menshoná ku no a bai destaho públiko pa motibu ku e kier a evitá the middleman, e kier a evitá ku e ta kumpra segun un rebendedor. Pero de fakto Inspur mes no ta traha kamera. Inspur tin ku kumpra e kameranan segun otro un kompania, anto e ora e kumpra e kameranan segun otro kompania, ora e ta bende Minister Navarro e kameranan. Minister Navarro hasi bo huiswerk un tiki mas miyon riba e kompanianan ku bo ta kumpra seka dje, pasobra bo ta papiando ku e kens, bo ta papiando kos pa loko. Ok, mi no sa ta kiko bo a papia den ministerraad ku bo a konta e kabesnan pa haña aprobashon pa e seis i piko miyon aki pa bo kumpra na kamara. Pero e historia ku bo a konta nan i e historia ku bo a bin konta nos, nos si no ta kome e historia ei. Por ta esunnan ku bo konta su kabesnan den ministerraad pa bo haña aproboshon pa bo malgastá e sèn di pueblo aki, nan si a kome e kuenta di kòbòi ku bo konta nan ei. Pero aki si e fli ei no ta subi. No bin bisa mi ku bo a bai inspur Pa evita e middleman mientras tanto Inspur mes no ta traha camara. No papia cu e kens. Mi pidi bo no a pidi tres oferta. Si Inspur a dicidi di dun'e por nada, ok, mi ta tum'e. Pero na e momento cu Inspur cu a dicidi cu ta cumpra nan, cu tin cu paga Inspur, Bo deber i trabou tabata ta pa buska mas oferta i buska si tin un mihó kompania pasobra ta paga bo ta paga sèn di pueblo bo ta bai saka pa buta e kamaranan ei. I awor abo ku e kabesnan ku bo konta den ministerraad a disidí simplemente ku ta desviá i bo ta gasta e sèn ei pa loko. Supuestamente evitando middlemen. Pero Inspur mes tin ku kumpra e kameranan seka un otro hende. Tabata tin un bunita presentashon bisando ku no ta solamente kamera nos ta bende, ta henter un konsepto, un konsepto di smart city. Atrobe Minister Navarro, Inspur no ta e leading company den Smart City. Inspur no a instala e mihó Smart Citynan riba e mundo aki. Inspur no ta ni tra camara te pa e ta specialisa den Smart City. Atrobe ta bo deber pa duna e ordu pa nan, pa bo, pa bo, pa bo medewerkernan, pa bo SG-nan, pa bo direktornan hasi e huiswerknan nesesario. Pero aparentemente, ya ku bo a konta e kabes den ministerraad i bo a haña aprobashon, muy probablemente abo disidí bo bisa nan kiko nan tin ku hasi ku ta inspur bo ta bai. So, a komprendé ku inspur. tin un contact person na Kòrsou tambe. Esei ta bo mes a bisa den reunion aworati. Awor, si ta evitá bo ke evitá the middleman, no? Ba deal ku e contact person akinanan. Kiko bo ta kere contact person ei ta anto? Middleman of third man? Kiko e ta? Ke men di, stop di papia payasada ku bo ke evitá e middleman. Pasobra bo mes ta brua bo mes. Esei bo ta haña, mi pueblo, ora bo gaña hopi. Bo ta gaña dje tantu ei ku e mes ta kuminsá kere loke e ta gaña. I ora e kuminsá kere loke e ta gaña, e no sa mas kiko e ta papia. I e ta kuminsá papia koi loko. Mesun kos ku e ta bisa ku e ke evitá middleman, pero den mesun rosea e ta bisa ku e ta deal ku e middleman di Inspur e kontakto na Kòrsou. Ban serio, Minister Navarro. Ban serio. Pero ya, manera bosan sa, mi pueblo, bosan gabinete Asjes a duna Minister Navarro e sèn, e voorschot eigenlijk, pasobra e no tabata tene riba presupuesto. Awor aki e ta bini kuné riba presupuesto supletuar. Ke men di gabinete a dun'é voorschot. Minister Jardim a dun'é voorschot di seis miyon pa e por bai gast'el na e kamaranan pa asina e sigui ku e deal ku e ta bezig kuné. Manera bo bisa algun siman pasá e gabinete aki ta e gabinete di deal. Mesun kos ke deal mal será na Mundu Nobo pa desmantelashon di e planta di Aqualectra. E deal di kamara aki ku ya tin hopi tempu andando i ku nan ta bas'el riba algun faktor di kon nan a desviá i un dje faktornan ta urgensia. Tin un urgensia hopi grandi pa e ora di kriminalidat. Esei nan a bis'é kasi dos aña pasá ku tin e urgensia. Den mi konsepto, si mi bisa awe ta urgente, despues di dos aña ainda mi no a instal'el, mi no sa kiko su konsepto di urgensia ta. Pa bai, ba hasi desviashon di lei. Ba konta kabes pa nan duna be seis miyon a base di urgensia ku tabata tin, pero awor aki nos ta kasi dos aña despues i te ainda no tin nun kamara i te ainda atrako sky high. Ki urgensia bo tabata tin? Of bo usa e método di urgensia djis pa desviá for di e leinan eksistente pa bo por haña bo seis miyon i asina gast'ele manera bo ke sin un bai un destaho públiko. Esei ta e motibu ku bo usa urgensia komo e faktor prinsipal pa bo hasi e chanchuyo di kamara aki? Eseinan ta preguntanan ku semper ta keda kologá. Pero den mi konsepto, si bo dura dos aña pa instalá nan, pa mi bo no tin nun klase di urgensia pa instalá nan. Tabata tin un bunita presentashon di henter e Smart City ku nan ke presentá. Nèchi presentashon. Nèchi hinká den otro. Pero, tin hopi pero den e presentashon ei. Tin un presentashon traha ku ta mustra kuater faseta. Pero, awor aki a tuma e seis miyon pa por hasi e faseta un. Awor mi pregunta ta, si faceta uno resulta malu, kiko bo ta hasi awor? Kiko bo ta bai hasi? Ya bo tin un memorandum of understanding firmá, bo tin un contract firmá ku un kompania ku yama Inspur pa hasi kuater faceta. Anto ta den e kuater fasetanan ei bo ta yega na e smart city ku bo ta purbando na bende. Pasobra nun ora so bo bende smart city, bo a bende kamaranan pa kombatí kriminalidat. Awor diripiente un hende bisa bo kambi'é hasié smart city, bo a hasiel e smart city. Awor si bo promé fase di kamara a resultá malu, ki bo ta hasi ku Inspur? Ki bo ta hasi ku e otro tres fasetanan ku supuestamente bo ke bin kuné ku Inspur? Pasobra sin e tres otro fasetanan bo no ta yega na e smart city ku bo ta bendiendo e pueblo aki. Sí, nos ta bek despues di e breaking news ei interrumpí nos un ratu ei Radio Max Umpie ku su breaking news. Manera manera boso por a tende den spot ei nos ta regresando kòrda ku nos sede ta abrí te nuebe or dje anochi awe. Yega pa bo kumpra bo lòtnan sinku florin dos outo ya bo tambe tin e oportunidat pa asina habri aña. Sera aña den un di e haimanan nobo nobo. Yega Polanco t'ei pa yuda bo. Kis aparentemente Polanco tin poko suerte den rankamenti lòt, pero e no tin mag ranka lòt p'e mes, ku mi ta ranka lòt pa bo. Ke men di yega te nuebe or djanochi nos ta yakinanan na sede di MFK. Yega bini, kis bo number trankil kua bo ke, pa asina bo tambe ta den e sorteo pa augustus aki, pa e luna aki, pa bo por kore den bo haima nobo nobo. Fichonan, nos tabata de nos tabata informando y bisando over di e reunion cu te ainda ta tumando lugar den parlamento over di e camaranan di siguridad. Y mi tabata n'e parti caminda mi ta bisa cu diripiente prome tabata camaranan di siguridad y awor e concepto a bira Smart City. Mi no sa na cua na cua punto el a cambia di camara di seguridad y bira Smart City, pero ta tin un bon presentacion awe di Smart City. Pero cu e presentacion ey ta loke en realidad nos ta bay haña, esey ta e pregunta grandi. Pa motibo cu esnan cu ta bay inverti awor aki ta riba fase uno. Y fase uno ta simplemente camera, un software pa controla cameranan y graba y un monitoring room. Pero simplemente cameranan pa graba y monitor esey no ta haciel un smart city. Tin tres fase mas pa e por bira un smart city. Pero si resulta cu Loke nos instalá awor aki, loke minister, no nos, no mi pone mister Navarro instalá awor aki, resultá malu. Uno, ta sèn bentá afó. Anto dos, nos no ta yega na e smart city ei. Pasó, bo ta trahando ku un kompania ku supuestamente mester deliver bo un smart city. Ban wak si e por deliver ei. Ban wak si e ta bisa bo ku. E no por hasiel, e no por caba e trabou, ata bo tin cu bin cu un otro compania. Y bo ta planea na tres fase mas, cuater fase total, pero te ainda bo no a haci un calculacion di bo inversion concreto pa bo tin un smart city. Bo di calculacionnan roughly haci por ta diescinco, binti miyon. Ban serio, ta cu cen di pueblo bo ta deal. Si ta bo mes sèn ku bo ta deal kuné ku bo ta bai traha bo kurai kas bo ta papia asina pero no sèn di pueblo. Gasta e sèn asina pero ya e ta konta e kabesnan den ministerraad nan ta dun'é aprobashon mayoria ta pas'el e ta haña su sèn e ta gast'el. Pero awor diripiente nos a nos a yega na e konsepto di smart city i esei ta e placha bunita ku ta wòrdu bendé awor aki. Pero mi ke alertá bosnan, esei ta e placha bunita. No kere ku e seis miyon ku el a tuma kontando kabes den ministerraad ta duna bo smart city. No! E no ta bai duna bo smart city, pero esei e ta buska modo di bendé bo awor aki. Esei e ke bendé bo awor aki. E plachi bunita di smart city. Pero awor aki ta un par di camera ta wordo instala and that's it. I por sierto, e ke evitá middleman, pero el a bai ser ku un kompania ku no ta traha kámara. Asina bo ke evitá e middleman? Ke meni tin algun kapítulo dje telenovela aki di kámara ku no tei. Sa e telenovelanan, kapítulonan ta sigui otro, tur siman bo tin ku wak òf tur dia. Pero ora bo falta algun kapítulo bo ta brua na final. Pasobra tin algun kapítulo ku bo no a wak. Mesun kos ta e telenovela di kámara aki ku ya tin dos aña andando ku a pasa di wak kon e telenovela kuminsá no. Inspur ta duna nos kámara hasi nos un showcase. Kapítulo dos, No! Gobièrnu dia no por tuma kámara. Tres, Ta disidí ku ta paga pa kámara. Kuater, Ora disidí ku ta kaba paga pa kámara, no ta bai buska otro kompania, ta bai ku Inspur mes. Anto, aparentemente den kapítulo sinku, seis, shete i ocho nan a bai pèrdí, awor aki nos a yega na kapítulo dies, Awor ki ta Smart City. Di ripiente ta Smart City. Capítulo dies ta Smart City. Ke meni entre entre pagamentu i disidi bai ku inspur ku Smart City, tin un par di capítulo ku no tei dje capítulo di cámara aki. Pero pa traha telenovela aki ta bo sèn a wòrdu usa. Sèn di pueblo, sèn di nos tur a wòrdu usa. Sèn di nos tur ku ministerraad, no minister Navarro so, pasobra e otro ministernan sintá den ministerraad tambe a dun'é a poblashon pa usa e sèn ei sin bai un destaho públiko. Mientrastanto nan a wak e promé kapítulonan. Nan a wak e promé kapítulonan pero tòg nan a dun'é e sèn. Ke meni nan tur ta kómplise. Nan plus e koalishon Den parlamento e koalishon di djesun ku ta sinta nan tras ku ta sostené nan, nan tur ta kómplise. Ke meni ora un kos sali malu, ora e bai malu, kòrda bon señores ken ta esunnan ka para tras di dje. Ku minister Navarro na kabes. Komo e hoofrol den e telenovela, anto su cast, su aktornan sobrá, ta e ministernan ku a aprobá i su koalishon ku ta sostenele. Pasobra si bo tende nan defendele den parlamento, bo ta bisa nada no a bai fout. Pero ora bo analisá e dokumentonan, ora ei bo ta ripará ku, epa, Tin algu ta hole malu. Pero e ta wòrdu defendé, e ta wòrdu sostené. El a bin ku Minister Jardim. Minister Jardim ta wòrdu sostené, ta minister di Glenn Sulvaran Kòrte Asiento. Nan ta sostené. Nan ta sostené pa asina e sigui ku su telenovela. i sigui hasi loke e ta hasi. Anke nan tambe ta ripará ku tin algu ku no ta klòp, pero nan ta keda sostené nan minister den hinter e chanchuyo, den hinter e polémika aki di Kámara. Awor, otro pregunta tambe ku tabata tin awe, Ku en realidat òf ku kuantu porsentahe krimen lo baha despues ku e kameranan ki bin? Señor, nos, nos, nos por ta fresku den nos memoria tur e atrakonan, tur e ladronisianan ku a, a wòrdu kometé riba nos isla aki, riba e dushi isla aki, i tur e kompanianan ku a sufri ku tin kamera pone Ka firma e hendenan ka tira atrako, ka firma e hendenan ku a kometé fechorianan, pero nan no a wòrdu te ainda hañá te pa wòrdu kondená. Ta p'esei ta hopi importante ora bo ta bin ku kámara di seguridat, Bo bini ku esun ku por deliver bo e pakete kompleto. E pakete kompleto di e monitoreo no simplemente un monitorkamer par di computer bentá den dje ku ta graba firma e kameranan. E ta suppose ku mester bini face detection, shona. Den fase kuater, face detection camera software. Den fase kuater esei supuestamente mester wòrdu implementá. Pero e ta bendé bo e fecha awoki. Pasobra esei ta parti di e smart city. Ku e ta yega, nos no sa. Nos ta kòrda tambe un tempu pasá ku a buta kámara pa saka potrèt pa bu bendenan ku pasa den lus kòrá. Segun mi nan ta para e palunan ta pará te ainda nan si nan a saka nun potrèt. Mi no ta spera ku esei ta bai pasa ku loke ta bai wòrdu instalá awor aki òf ku e ta traha pa seis luna anto despues bo ta tende si atrako a pasa den punda pero toevallig e kamara na e punti hanchi ku mester a firma e atrakadó tabata fo'i servisio pasobra ta wardando piesa bin fo'i China anto no tin hende pa instal'e. Kosnan nos tin ku tene kuenta kuné. E kosnan nos tin ku tene kuenta kuné. Pasobra di seinan ta loke ta bai pasa ora bo no traha ku e kompania ideal. Pasobra ora bo yama Inspur bisa e kamera a daña, Inspur no por drecha e kamera, Inspur tin ku yama e kompania ku el a kumpra e kamera aserka dje pa bis'el kiko a pasa e kamera. Pero asina bo ke evita e middleman. Ke men Inspur ta bo middleman pa e kamera, pasobra Inspur no ta traha kamera. Men ora e kamera a daña, Mind you, mind you ku no ta inspur ta bin drechele. Anto ora di mi instalá e camera nan hendenan ku ta bin no ta di inspur tampoko. Pasobra inspur ta e middleman, pero bo kier a evitá e middleman. Awor dikon pa bai seka inspur sabiendo ku inspur no ta traha camera? Kiko inspur ta tin ka pone bo bai seka inspur? Kiko palabrashonnan tabata ta ka pone bo bai seka Inspur? Despues ku Inspur a bisa bo ku nan bo mes a bisa Inspur ku bo no ta tuma e kamaranan por nada. Kiko a pone bo bai seka Inspur tòg i pag'el sabiendo ku bo sa ku Inspur no ta traha kamara? It's a cloud company, computer, hardware. Software, esei nan ta hasi. Pero tòg bo a disidí ku no, laga nos hinka via di un middleman, via di un kontaktpersoon na Kòrsou di Inspur, bo a disidí di bai guera ku Inspur tòg. Pero supuestamente bo kier evitá the middleman. Asina e kosnan ta bai, shownan. Asina, asina esei ta kamaranan. Esei ta reunion ku ta andando awor aki, muy probablemente lo ta den e fase di votashon di e moshonnan ku tin, pero Minister Navarro di tur manera ta wòrdu sostené dor di e djesun parlamentarionan den koalishon, bon awor den koalishon bon awor aki nan ta dies, pa motibu ku señor Max Heintje no tin un pronto rekuperashon. P'e tambe i un pronto rekuperashon tambe pa nos kolega stimá Monique. Nos sa ku pronto e ta bèk ku nos den full swing akinan. Forsa na su famia tambe pa pasa den tur e kos aki kuné. Pero nos sa ku pronto e ta bèk ku nos akinan. Manera mi ta bisa e koalishon di dies, pasobra e koalishon no ta djesun for basta tempu kaba, ta bai duna Minister Navarro su sosten kompleto. E ta bai dun'é su sosten kompleto i Minister Navarro ta sigui riba su odisea ke ta bayendo di Kámara. Loke nan no ta tene na kuenta ku nan ta kreando un presedente. Nan ta kreando un presedente kaminda kualke gobièrnu ku bini, ku sinta, kualke gabinete ku sinta, tambe ta hasi e uso di e faktor urgensia. Pasobra wak, loke ta urgente pa mi por ta no ta urgente pa bo, loke ta urgente pa bo no ta urgente pa mi. Ke men di si ami disidí ku e ta urgente pa mi, anto mi tambe por hasi e mesun kos. I esei, e presedente ei no mester wòrdu kreá pa e te pa e bira un kustumber, pero ta un simia ku nan a planta, ku Minister Navarro huntu ku Gabinete Asjes a disidí di planta i krea e presedente ei pa desviá pa un montante di mas ku 6000, si bo desviá pa 300, 400 mil eldu, Ainda ta cuestiona bo, pero bo a desvia pa seis miyon, 6 miyon di e placa dje pueblo aki bo a desvia. Bo a dicidi cu no, bo ta haci e bo manera. Pa urgencia, cu 2 aña pasa y no a soba wak ni un camara di 10 florin instala na gebouw di Staten te pa tin camara rond di Corsou. Pero esei ta e maneho dje gabinete aki. Esei ta e maneho dje gabinete aki, e gabinete ku ta sera su dealnan, e gabinete di deal, ku ta sera, tur hende ta sera nan dealnan i tur hende keda ketu pasobra awor nos a sa kon e kos ta bai, so Minister Navarro a splika bon kla den parlamento ku nos ta nan ta konta kabes. Ke meni mi ta bin ke deal aki. Aprobá mi kos pa mi konta mi kabesnan, pa ora abo bini ku bo tin ku konta kabes, bo por konta mi kabes. Asina kosnan ta bai den aparentemente. Anto no ta redu, ta Minister Navarro a bisa esei awe den reunion públiko, ke meni tur hende por atendé. Nan ta konta kabes. Ke meni konklushon ta, ora mi bini ku mi deal, mi ta konta e kabes. Ora bo bin ku bo deal, abo konta e kabesnan, inkluí mi kabes, anto asina bo deal ta pasa. Te mene esei ta e manera ku nos dushi Kòrsou ta wòrdu manehá dor di e gabinete Asjes aktualmente. Pero te ainda nos ta kere sigur ku un mihó Kòrsou ta posibel i huntu nos lo por nos ta traha duru. Tur santu dia pa nos yega na e mihó Kòrsou. E mihó Kòrsou ku nos tur ke i nos tur ta anhelá n'e. Djis un rekordatorio pa esnan ku por, den e siman aki tin dos reunion di parlamento mas, dos reunion públiko, di kual un di nan ta djaweps awor i djabièrnè djeskuater. Tur dos ta kuminsá pa nuebe ora i meinta. E reunion di djaweps ta bai over di e famoso rapòrt di Ombudsman riba e maneho i akshonnan di Minister Plenipotensiarlo Marvelyne Wiens for di 7 di yüni 2013. Kas di Kòrsou. Den e reunion ei lo sali na kla kiko a pasa, kiko ta pasando na Kas di Kòrsou. Un rapòrt amplio ku Ombudsman a traha ku ta bai wòrdu diskutí djaweps awor den un reunion públiko pa asina pueblo kompleto por tende i por husga pa nan mes. Un debate ku nos ta kere ta bai ta fuerte pero al kaso. I tambe lo nos ke wak ken ta tur esnan ku lo sigui sostené Minister Plenipotenciarlo, Plenipotenciario, aya na Hulanda p'e hasi i deshasí loke e ke den Kas di Kòrsou aya na Hulanda. Esei ta djabièrnè awor, djabièrnè, I'm sorry, djaweps awor, diskulpa, djaweps awor, nuebor, reunion públiko over di e rapòrt di Marvalyn Wiels i Kas di Kòrsou. I djabièrnè tambe nos tin un reunion sumamente interesante i importante pa futuro di nos pais. Esei ta un deliberashon ku Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte enkuanto e parti ku ke introdusí 2 diferente eksigensia di eksamen pa havo i vwo. Nos tur sa e polémika kaminda un karta bai ku ke bini ku 2 nivel di eksamen, despues e karta wòrdu di trèk aden. Te ainda nos muchanan ku mester ta futuro dje pais aki no sa kon nan ta pará. Ke men di djabièrnè lo debatí i deliberá over di nos enseñansa. Nos enseñansa, futuro di nos pais, futuro di nos generashon, futuro di mi yu, abo yu, dje pueblo kompleto aki. Futuro di tur esunnan ku tin ku krea e mihó Kòrsou pa nos biba den. Nos e simia i nos ta butel awor aki, pero ora e krese nos mester kosechá lo bon ku nos a planta. Mi ta insólito kon bo ke trese dos diferente èksamen. Mi no sa mes unda e idea ei lo por a sali òf ken a konseh'é. Ta algu algu insólito, algu ku ora bo tende kos bo bo ta bisa Waar zijn we mee bezig? Kiko nos ta hasiendo aki shonan? Kiko nos ta bezig kuné den e pais aki? Pero ora bo tende nan papia over dje kosnan ei pa nan e ta mustra manera normal. Nan ta papia dje normal over dje kos ei ku bo ta bisa wak unda e kos a bai robes? Unda el a bai robes? Ta comprende unda el a bai robes, pero ya, aparentemente un caminda el a bai robes te pa nan a trecele dilanti. E medio oyentenan, un pueblo completo corda cu tin dos reunion publico djahuebs y djabierne. Bo fraccion di MFK den Parlamento lo ta bon prepara, presente pa debeti, debati, delibera fuertemente pa vocifera nos preocupacion, bo preocupacion, En cuanto tur e puntonan aki y tambe asina trece dilanti kico e gabinete actual ta haciendo, con e ta masacrando e pais aki den tur sentido y razon. Pasobra manera no ta solamente camara ta un dje puntonan di masacre, un dje puntonan di malgastamento. di sèn. Asina tin diferente otrun kosnan ku nan ta malgastando sèn, sèn di pueblo. Pero nan ta malgastando e sèn, pero al mismo tiempo nan a pasa bo ku mil i un medida pa asina abo ta sobra ménos sèn ku bo por gasta pa bo mes. Ke mendi ta malu mes nan ke wak nos. Pasobra mi tambe ta parti dje pueblo aki. Nos tur ta parti dje pueblo aki. Ta p'esei nos ta traha duru pa e mihó Kòrsou pa e pueblo aki. Medidanan ta afektá ami, nan ta afektá abo. Pero nos t'ei pa defendé bo. Nos t'ei pa sali dilanti pa bo. Meskos ku awe a defendé bo i debatí riba e kámaranan ku nan ke gasta e seis mion. Pero al final. Minister Navarro lo haña su sosten di su koalishon di djesun ku lo sostenele pa asina malgastá e sèn di pueblo. Kòrda bon no, partidonan ku a vosiferá shouru proof no ta hasi koi shouru, nan minister, nan minister ta hasiendo esaki awor aki. E minister ku nan a buta einanan, ku supuestamente showruproof, e ta bezig ku henter e telenovela aki, malgastando bo sèn. Pero nos ta ei pa defendé bo. Shownan e ultimo minuutnan, bo por kore yega ainda. Nos sede te ainda tin sinku minuut mas habrí pa bo kore yega si bo ta den Saliña Lora pasa pa bo kumpra bo lòt. Bo lòtnan sinku florin dos outo pa asina bo ta den e wega shonnan. Den e wega bo mester ta. Aden ta konta. Hala bin aden pasobra aden ta konta pa bo por tin e oportunidat i gana un di e haimanan nobo nobo ku tin. Tur e dianan ki tende radio pa bo sa unda nos ta den weekend bendiendo lot ku bo por kore yega einan mas fásil i tambe pa bo sa te kuantor nos sede ta abrí for di meinta sede di MFK ta abrí pa binda bo no solamente lotnan ku bo por kore yega i kumpra. Pa brinda bo e fasilidatnan di traha un afsprak ku un di nos parlamentarionan pa asina vosiferá loke ta bo preokupashon, loke ta bo idea unda bo mester di yudansa pa por logra bo ideal. Nos no tei solamente den kampaña, nos tei hinter aña, nos sede ta habrí hinter aña, pasobra esei nos ta kere den dje ku nos mester ta habrí hinter aña pa por brinda bo e servisio i e fasilidat di bo parlamentarionan hinter aña i no skonde hinter aña i solamente den elekshon bo ta wak nan. Nos tei pa semper pa keda kinanan, nos no ta skonde. Yega kumpra bo lòt, minütnan ta pasando pero bo tin chèns mañan meinta pa bo yega i kumpra bo lòtnan. Sinku florin dos outo shonan. Sinku florin dos outo, dos Haima, un SUV, un mini SUV. Lòtnan ta bayendo, pero yega ya bo ta haña bo number faboritonan pa asina bo por kumpra bo lòt. Keda pendiente tambe pa den fin di aña tambe tin rifanan na kaminda. Ke men di MFK no ta para ketu, MFK ta keda brinda bo tur e oportunidatnan pa asina abo por yega na algu nobo pa e sèn mínimo mínimo di sinku florin, shona, sinku florin. Nos ta yegando kasi kasi na fin di nos programa, un bes aki un bes aki nos ta yega na fin, pero mi ke keda rekorda bo ku nos tin Pa informá bo, nos t'ei pa spliká bo. I si bo no ta komprondé algu, pasa, manda nos un email, Facebook, Twitter, puntra nos. Nos lo kontestá bo. Nos lo kontestá bo pasobra MFK t'ei pa sirbi e pueblo aki i nada mas. Mi ta kere despues djawe nochi nos parlamentarionan por ta no a kaba reunion ainda, nan ta pasando den e parti final. Asina e koalishon sosteniendo Minister Navarro pa su telenovela di Cámara, esei ta otro un deal. Asina tin diferente deal di diferente minister manera mi mes aki m'a bisa bia pasá e ultimo bia ku mi ta den programa mi opinion personal gabinete di deal. Gabinete ku ta sera deal I awor nos haña sa ku nan ta konta kabes pa sera dil. Oyentenan, danki pa tabata ku nos awe den otro programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Nos t'ei bèk e siman aki djaweps ku un otro programa. Sintonisá nos! Kòrda pasa kumpra bo lòt i kòrda semper meskos ku nos ta kere Nos sa ku abo tambe ta kere ku un mihó Kòrsou ta posibel i huntu nos lo logr'ele. Danki oyentenan i te otro un bia. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó Un mihó Kòrsou ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.